Si bo scucha e pensamento di oposicion, no por imagina cu ta tarda mucho pa e fraccion cu ta apoya gobierno duna su pensamento. Den otro palabra, e pensamento di AVP riba esencia di e discusion mas reciente relaciona cu presupuesto 2014. Den esencia, lider di e fraccion berde den Staten ta kere cu no mester tuma e opinion di Conseho Consultativo cu demasiado suavidad. Den e documento aki ta cuestiona e decision pa no ratifica e presupuesto 2014. Den e comentario aki di Raad van Advies, e pensamento riba e KB no ta laga lugar pa duda. Lider di fraccion di AVP no mester a warda pa scucha opinion di oposicion riba e discusion relaciona cu presupuesto 2014 y su supletorio y presupuesto 2015. Esaki ta un scenario adecua pa clarifica hopi asunto. Sobre e discusion aki, e por mustra acercamento di gobierno pa, entre otro, stimula economia, despues cu refineria a cera y pa reforsa turismo. Nos a scoge pa uno balansa. P'esey stimulacion y p'esey restructuracion awor aki. O hende ta wak pakiko nos a stimula y pakiko nos ta restructura. Cos contento ta cu oposicion tin problema pa discuti e tema aki. Nan ke keda pega den un discusion over di debe y nan ke discuti solamente riba finanzas. Pasobra pa nan mala suerte, economia hasta bou di circunstancia dificil aki bay bon. Asina mes, den luz di desaparicion di refineria, kier pa economia cana miho. E refineria a cera y ta parce cu e ta cera tambe e discusion riba su eventual habrimento bek. Pero los di esey, e parlamentario di AVP ta sinti cu oposicion no kier papia riba e legalidad di e decision mas reciente, caiba na decision di Reino pa instrui gobernador pa no ratifica e presupuesto y un decreto real riba presupuesto 2014. Conseho Consultativo, Raad van Advies, tabata masha cla den nan discusion, den nan conseho. Anto, aki a surgi un discusion, si, pero e un conseho, e ta y hopi biaha, parlamento no ta tene cuenta cu conseho. Wel, pakiko, awor cu si tin cu tuma conseho di Raad van Advies. Wel, laga mi cuminsa splica e diferencia entre un conseho y constata algo cu ta bon of malo, preto cu blanco, of blanco. Un conseho ta, por ehempel, si Raad van Advies bisa boso kiko, mi ta conseha cu si bo introduci un BBO, no haci di un forma acumulativo. Esey, segun e miembro di Staten, ta conseho y como tal ta diferente di opinion reciente di Conseho Consultativo. E caso di Conseho di Raad van Advies, riba e constitucionalidad, e legalidad di KB y di e decision pa wanta e presupuesto. E no tabata un conseho di A of B. Raad van Advies tabata mas cla. Bisa, mi ta lesa aki na letterlijk di teksto. Dit houdt ook in dat de landsbegroting 2014 niet langer kan worden aangehouden. E decision pa wanta presupuesto no por. Nan no ta bisa bo por bay A of B, un conseho. Nan ta constata cu e KB no tin base legal, e decision pa wanta presupuesto no tin base legal. Pasobra, Conseho Consultativo ta constata esaki, segun parlamentario Herdé, y tin otro interpretacion despues di analisa Constitucion y Statuto pa duna un conclusion legal. Bisa cu Raad van Advies ta bruha cos. O con bo por bruha si nan ta bisa bo e cos ta preto riba blanco, no tin alternativa. Ta solamente si bo mes ta bruha, anto bo ta laga nan bruha. Si bo mes ke bay otro caminda, bo mes desea otro rumbo pa bo pais, anto ora bo ta wak esaki como un bruhamento. Raad van Advies ta bisa bo preto riba blanco. Sin alternativa. Ta legal of ta ilegal. Horta ta legal, no por hustifica nunca. Pa Herdé, esey ta indole di loke Raad van Advies a constata. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Parlamentario Herdé ta kere cu e discusion mester concentra riba un fondo sostenibel y cobertura completo di APFA. Ademas, e discusion mester concentra riba sigura e cumplimento di cobertura di AZV. E ta yama bon bini e tipo di discusion aki.